Hello, hi. Vawisun ka hung hril nuom tak chu India rama dinga hming inthang em em West Bengal State-a um ni. Leilak Howrah Bridge hi maw. Hi hi a hung inṭan dan hi mi tam takin lo hriet nuol thei a. Hi hi leilak a hung dawtu a neitu hi Pu Hawa Hmar leilak a cheng leilak a nih ti chu ṭhangtharhaiin ei hung hriet ka nuom a. Hma lai ni hi cheng leilak chau a nih a. Ana chu hun hung fe peiin eini Pu Hawahai kha West Bengal hi a lum taluo tiin an hung maksan a. Khan vai ruolin an hung tlu a. Pu Haw ti khan lam thiem naw a. Kha hun fe peiin hi hi bridge hi Howrah Bridge hung tiin ta chu. Ana chu hi leilak hi dik chiah chun Pu Haw a cheng leilak a ni aw. Hi Howrah Bridge hi Pu Haw a cheng leilak a nih ti chu ṭhangthar a hre nawhai ka lo hril cheu a nih. Howrah Bridge ti hi 16, 17 kum AD hun lai vela kha hi leilak hi cheng leilak chau la nih. Pu Hawa hming chawia a hming kan phuok a na, tu hun hung fe pei tuin Pu Haw ti ti kha ni ta loin Howrah Bridge ti hung suok an ta chu. Bengvar dinga ka lo hril cheu a nih.